Halò agus fàilte oirbh gu Fèis an Tairbeart. Is mise Màiri Anna NicUalraig agus seo aon de na h-òrain airson a' Bhàird. Hi, I'm Mary Ann Kennedy. Welcome to Fèis an Tairbeart. Here's one of the songs for the March weekend. This is one of my favourite waulking songs, and it's about a young woman who's been sent to look after the cattle. And the cattle don't really need looking after, but she's been sent out of the way because a certain young man is coming to town, and she's, well, as you'll hear in the song, very, very keen on him. He must be worth it. So this is Ho Ro Mo Chuachag. And just like all waulking songs, it's got its own unique chorus line. All waulking songs have just their own particular combination of vocables that makes it their chorus. It's like fingerprints on your hand. So this is for Ho Ro Mo Chuachag. Na hì, liù, lè, leò. Try that again. Na hì, liù, lè, leò. You've got two L sounds going there, so it can be quite difficult getting that ly sound and then l, the ordinary English skinny L there. Na hì, liù, lè, leò. And then the song title, Ho Ro Mo Chuachag. And then finish again with the vocables. Na hì, liù, lè, leò. And here's the tune. Na hì, liù, lè, leò. Try that. Na hì, liù, lè, leò. Ho ro mo chuachag. Ho ro mo chuachag. And then the vocables take the same tune line for the end. Na hì, liù, lè, leò. So we'll try that again. Na hì, liù, lè, leò, ho ro mo chuachag. Na hì, liù, lè, leò. Aon turas eile. Na hì, liù, lè, leò, ho ro mo chuachag. Na hì, liù, lè, leò. Ok, glè mhath. Feuchamaid air na rannan a-niste. And each verse is just two lines, and the melody kind of goes like a bridge. Gairm mi tha trom duilich. Gairm mi tha trom duilich. Air muilinn san luachair. Air muilinn san luachair. Gairm mi tha trom duilich air muilinn san luachair. Gairm mi tha trom duilich air muilinn san luachair. And all the way over this time. Gairm mi tha trom duilich air muilinn san luachair. And let's try and go into the chorus this time. Gairm mi tha trom duilich air muilinn san luachair, na hì, liù, lè, leò, ho ro mo chuachag, na hì, liù, lè, leò. We'll try that again, just break it down a little bit, take it back. Gairm mi tha trom duilich air muilinn san luachair. Gairm mi tha trom duilich air muilinn anns an luachair. Na hiliú leileo is where you'll be heading. Try the whole line. Gur mi tha trang duilich air mo linn san luachair. And add the first line of the chorus this time. Gur mi tha trang duilich air mo linn san luachair, na hiliú leileo. Do that again. Gur mi tha trang duilich air mo linn san luachair, na hiliú leileo. Hòro mo chuachag, na hiliú leileo. Give me the chorus now. Na hiliú leileo, hòro mo chuachag, na hiliú leileo. And try the first verse with the chorus following this time. And. Gur mi tha trang duilich air mo linn san luachair, na hiliú leileo, hòro mo chuachag, na hiliú leileo. Glè mhath. So that's all you need for the melody. So let's run through the rest of the words. Mi ri buachailleachd sheasgach. Nach tig feasgar gu buaile. Mi ri buachailleachd sprèidhe. Nach toir leum às a' bhuaraich. Chan e cùram an àitich a dh'fhàg mise fo ghruaimean, ach eagal mo chuspair, ma chumas a-tuath mi. Cha b' fhada bhiodh mo leannan tinn a' bheannaibh a chuailean. Tha mo cheist-s' air a dh'fhilleadh aig eil fios air na h-uairean. Aig eil fios air a' mhionaid air an ruigeadh e ghruagach. Chan e uisg' an lòin shalaich thug mo leannan an cuan leis. Uisge-beatha na Spàinneach, fìon làidir gun truailleadh. So that's the whole text, and you can fast forward and rewind and go over that until you're comfortable with the words. There's one little bit to point out. In the verse that talks about Tha mo cheist-s' air a dh'fhilleadh, I love the young man, there's a rhythmic thing when it comes to working with the tune. You would say, Tha mo cheist-s' air a dh'fhilleadh. But because it's a rhythmic song, it's a working song, the rhythms of the words go against the rhythm of walking the tweed on the table, and you get this tension between the rhythms. So go with it, but listen very carefully so that you get the kick going in the right place. Tha mo cheist air a' ghille, tha mo cheist air a' ghille. So you hear that there is an emphasis or an emphasis in the wrong place, or the wrong place. But what it does is give an extra kick, and it sends the little word up into the air, and it gives some rhythmic excitement to the tune. Tha mo cheist air a' ghille aig eil fios air na h-uairean, and so on. Okay, so let's try the rest of these verses. In fact, let's go from the top together. Gura mi tha trang duilich air mo linn-san luachair, na h-èill thu leigh leò, òro mo chuachag, na h-èill thu leigh leò. Mi ri buachailleachd sheasgach nach tig feasgar gu buaile, na h-èill thu leigh leò, òro mo chuachag, na h-èill thu leigh leò. Mi ri buachailleachd spreadha nach d' fhorleum às a' bhuaraich, na h-èill thu leigh leò, òro mo chuachag, na h-èill thu leigh leò. Chan e cùram an àitich a dh'fhàg mise fo ghruaimean, na h-èill thu leigh leò, òro mo chuachag, na h-èill thu leigh leò. Ach eagal mo chuspair ma chumas aduaidh mi, na h-èill thu leigh leò, òro mo chuachag, na h-èill thu leigh leò. Cha b' fhada bhiodh mo leannan tinn à beannaibh a' chuailein, na h-èill thu leigh leò, òro mo chuachag, na h-èill thu leigh leò. Tha mo cheist air a' ghille aig eil fios air na h-uairean, na h-èill thu leigh leò, òro mo chuachag, na h-èill thu leigh leò. Aig eil fios air a' mhionaid air an ruigeadh an gruagach, na h-èill thu leigh leò, òro mo chuachag, na h-èill thu leigh leò. Chan e uisge an lòin thalaich thog mo leannan an cuan ris, na h-èill thu leigh leò, òro mo chuachag, na h-èill thu leigh leò. Uisge-beatha na Spàinneach fìon làidir gun truailleadh, na h-èill thu leigh leò, òro mo chuachag, na h-èill thu leigh leò, òro mo chuachag, na h-èill thu leigh leò. So when you want to round off a waulking song, you can just do the B and C lines once again at the end. So you're going, na h-èill thu leigh leò, òro mo chuachag, na h-èill thu leigh leò. And then almost like an echo, òro mo chuachag, na h-èill thu leigh leò. And last of all, if you've got very sharp ears, you'll have noticed that I sang one of the lines slightly differently. When we get to aig eil fios air a' mhionaid air an ruigeadh e ghruagach, as it's written, sometimes I sing nuair a ruigeadh an gruagach, and that's what I sang there. But they both make sense and they're both okay. Math a rinn sibh, agus chì mi a-rithist sibh.